Ashley Evans on rheoli. Ag yn ei gosod I James Bloom. Brooks, y captain yn syth yn ôl at Bloom. Por Talbot yn adeiladu'n gelfydd. Nawr na John! Lee John, heibio'r postyn. A na chi symudiad da gan Por Talbot yn adeiladu lawr y chwith. A John, ddim yn bell. Hanner ffordd, drwy'r hanner cyntaf, Brooks ar gyd gornel. Can yn dod amdani. O, a Rose a ffeniad clir. Ac yn y gemau algyfle Ewropeaidd, unig sgoriwr Ewropeaidd Por Talbot mor agos. Pan yr yn rheoli, ond yn colli allan I Ashley Evans. Lee John yw hwn. Hanford ni warchodd, un o wyth y chwaraewyr yn erbyn I cyn glybiau heddiw. Ond dwi'n methu da Lee John, mae yn rhy chwim. A mae'r rhy clyfar hefyd y bas I Brooks. A Steve Can o ddiar I linell I arbed. Ond yn sicr, Por Talbot sydd wedi cael y cyfleo'r gorau yn yr hanner cyntaf yma. Halling yn camreoli am y cyrraedd Payne. Yn gwiriad o ddi ar Cummings, yn awr hildir ar bel uchel. O, Corey Thomas yn rheoli. Dodge! Heibio'r postyn! A chyfle prin, ond cyfle da I Gaerfyrddin. Yn fflachio heibio'r postyn o Ben Christian Dodge. Hillier ar tafliad hir. Y pennau mynd I fyny. Mae'r bel yn syrthio I Corey Thomas. A dyn ni wedi gweld e'n tanio ar pellter na'r tymor hwn. Cael Payne ar tafliad. Rhys I fyny mor gry amdani. Ond y bel yn nôl at Payne. Ail gyfle I groesi. Y bel yn cyrraedd Ashley Evans. O, mae e'n flin gyda hi'n. Fe fydda honna di bod yn gol y mis. Sermon I fyny amdani. Mae Chris ni herlu di. O, mae'n ei chyrraddi, ond y gwir o'r bel I lwybr Lewis Hallen. Mae Rose yn y canol, Brooks ar ras. David Brooks, heibio'i Hillier. Brooks, a Fowler yn methu cadw I allan. A mae Por Talbot ar y blaen. Llai nag 20 munud yn weddill, a mae'r capten, mae'r prif sgorio drwy'r tîm Carch ar y blaen. Hillier yn rhy barod I lithron y dacl, a Brooks I gefn y rhwyd. Green, Payne ar cyffyrddiad ymlaen, y flic yn Adam Wright. Sasha Walters yn canfod Halling, mond un am ddiffynnu'r i'r guro, Lewis Halling! Yn y methu curo, Stephen Can. Por Talbot yn sicr ar gorau'r cyfleon heddiw.